Bueno, hoy estamos en otro de mis videos, espero que les gusten. Al final voy a mandar unos saluditos y vamos a hacer slime, 2 recetas de slime y espero que les gusten. Solo necesitamos fécula de maíz o maicena, es lo mismo, un huevo y shampoo del que ustedes quieran o que tengan y desengrasante que un bol y el bol y esto para mezclar la cuchara. Primero vamos a hacer este. Mi hermano nos va a ayudar a quebrarlo. Mi hermano. Nos van a ayudar. Solo la clara del huevo. Nada más la clara, la yema no. Ahí se va viendo dónde va saliendo. Listo. Ahora vamos a echar el desengrasante. La misma cantidad de La misma cantidad. Listo. La misma cantidad. Listo. Ahora vamos a mezclarlo. Córtalo. Vamos a hacer un corte y ahorita regresamos. Mientras estamos aquí. Le falta un poquito. Nada más media cucharita. No falta. Después le vamos a echar colorante, pero si quieren ustedes échenle. Nosotros ahorita no, porque para que sea más. Y ya está haciendo, si pueden checar. Ya se está empezando a hacer así. Ahora es tiempo de agarrarlo con la mano, mezclarlo. Chequen, esto está horneado. Muelan y muelan. Muelan y van a ver que va a salir. Miren, hay que agarrarlo con la mano. Wow, bueno, pues esto es la primera receta, hay que lavarnos las manos después a un corte, miren. Ya, después vamos a lavarnos las manos y seguir con la otra receta. Mientras, aquí hay que dejar y vamos después. Ahora.
Ahorita vuelve mi hermana, ¿eh? Ya hemos regresado otra vez. Empezamos a... Esta es la segunda receta. Hay que poner los ingredientes pesados acá. Y el slime. Está precioso. Y ahora vamos a echar lo que se dice la fécula de maíz. Vamos a echarle unas cuantas cucharas. Mejor así como vaya. Algo así. Luego después vamos a echar aquí. Y vamos a mezclar. ¿Están empezando a ver? Y lo vas colocando. Ahora vamos a echarle un poco más. Si están checando, ya está empezando a despegar un poquito. Le vamos meneando. Y están bien. Bueno, pues esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado las recetas del slime. Y quedó excelente. No sé si a ustedes les funcione, pero a mí sí me funcionó. Esto ha sido por todo el video. Y ahora vamos a saludar. Le mandamos unos saludos a Heidi Dalai, unos a Mariel Puga, a Valeria Medina, a